Эфиры телепроект Алло мах агурӕм амонӕг. Ацы сывӕллӕттӕ нӕ республикӕйы проекты фӕрцы систы зындгонд. Ӕрвылкъуыри сын нӕ паддзахадон телеканалы студийы ис хорз фадат кусынӕн, ӕмбӕлынц нӕ телеуынады сӕйраг цӕсгӕмттимӕ. Нӕ студийӕ куы ацӕуынц хӕдзӕрттӕм, уӕд та иннӕ сывӕллӕттау аразынц сӕ уроктӕ, уыдон иуылдӕр сты ӕнтыстытӕ. Фӕлӕ куыд алы хатт дӕр, афтӕ та абон дӕр ӕз дӕн проекты амонӕг, мӕхӕдӕг Мамиты Гри. Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Ныр уал базонӕм, абон эфиры чи рахиздзӕн. Уыдон сты Санахъоты Аннӕ, дыууадӕсӕм скъолайӕ, ӕмӕ ӕхсӕзӕм скъолайӕ Багаты Сӕрмӕт. Бакӕсӕм сӕм, уыдон та сӕхи куыд бацӕттӕ кодтой ӕмӕ сӕхи куыд равдисдзысты сымахӕн, нӕ телекӕсджытӕ ӕмӕ жюрийӕн дӕр. Уӕ изӕр хорз! Абон мах фыццаг хатт стӕм Хуссар Ирыстоны телерадиокомпани Иры эфиры амонджытӕй. Студийы Багаты Сӕрмӕт ӕмӕ Санахъоты Анна. Ӕппӕт телеканалты дӕр хъӕлдзӕг ӕмӕ хиирхӕфсӕн алӕвӕрдтӕ сӕйраг бынат ахсынц, уымӕн ӕмӕ худын ӕмӕ цин кӕнын алчидӕр уарзы. Суанг ма медицинӕ дӕр амоны, цӕмӕй адӕймаг бирӕ худа. Худын ӕмӕ цин кӕнын адӕймагӕн йӕ царды бонтӕм ӕфтаугӕ кӕнынц, сӕ фӕрцы зындзинӕдтӕ дӕр бирӕ ӕнцондӕр сфӕразӕн сты. Худын афтӕ ахсджиаг у, ӕмӕ ма суанг сӕрмагонд бон, фыццӕгӕм апрель дӕр рахицӕнгонд ӕрцыд. Уыцы бон адӕм фӕтырнынц кӕрӕдзи бахъӕлдзӕг кӕнынмӕ. Ӕз дӕр демӕ разы дӕн, Анна. Стӕй ма уыцы бон вӕййы бирӕ хъӕлдзӕг алӕвӕрдтӕ дӕр. Ӕмӕ адӕймаг юмористон алӕвӕрдмӕ куыд бакӕса ӕмӕ баулӕфа, афтӕ ницӕмӕ. Стӕй ма юмористон алӕвӕрдтӕн ис цавӕрдӕр нахуыр тых, ӕмӕ дзы дӕ бон у царды алы фӕзилӕн дӕр радӕттай. Адӕймаг хъӕлдзӕг ӕмӕ хиӕрхӕфсӕн алӕвӕрдтӕ хуыздӕр бахъуыды кӕны, сӕ фӕрцы бирӕ фылдӕр базоны. Циндзинады фӕрцы адӕймагӕн цӕрын бирӕ ӕнцондӕр у. Нӕуӕдзӕм азты нӕ паддзахадон драмон театры сырӕзт сӕрмагонд къорд Айс-Айс, уӕд тынг популярон уыдысты. Бакӕсӕм сын сӕ архивон ӕрмӕджытӕм. Молодость прошла, остался дым от сгоревшей любви. Ныфс нӕ ис нӕ телекӕсджытӕ ӕмӕ бахъӕлдзӕг кодтам. Ныртӕккӕ студимӕ ӕрбахиздзӕнис тынг цымыдисон артист. Ӕвӕццӕгӕн сымах ахъуыды кодтат айсай цы къордӕй у. Нӕ, уый у ноджы цымыдисондӕр артист. Цӕй уӕдӕ ӕрбахонӕм. Дӕ изӕр хорз, Эльбрус. Стыр бузныг, мӕ хъуыдыл мын кӕй сразы дӕ. Уӕлахиз уыд, дзӕбӕх уыд. Нӕ республикӕйы Давидтӕ фокустӕ аразӕг нӕй, мӕ вице ӕххуысаг у. Уый куыд у, иуырдыгӕй хорз у, иннӕмӕй та, мӕнмӕ гӕсгӕ, хорз нӕу. Уымӕн мӕ хистӕр адӕм, хистӕр кар адӕм куы ацӕуой, Хуыцау бахизӕд нӕма рӕстӕг нӕ, фӕлӕ уыцы фӕстӕмӕ, уӕд фӕсте кӕй ныууадзой, ахӕм нӕй. Мӕ ныртӕккӕ мӕ ӕвзонг паддзахад, мӕ ӕвзонг ирон адӕмы хъӕуы, цӕмӕй дзы алыгъуызон алы жанр дӕр уа. Нӕ республикӕйы дӕр ӕвдыста арӕх нӕ уынӕм, мӕ вице ӕххуысаг у. Канд адӕймагӕн йӕхицӕй аразгӕ нӕу, фӕлӕ дзы вӕййы пайда хистӕртӕ, вӕййы дзы къухдариуӕггӕнӕг адӕм. Ӕмӕ уыдон ӕндӕрырдӕм куы тырной, ӕндӕр хъуыддӕгты рдӕм, уӕд равдыстытӕ дӕр нӕ цӕуынц. Мӕн ӕрдӕбон фокусты куы ӕркодтай, ӕз дӕуӕй дӕ цӕлхъӕн нӕ, фӕлӕ цыппӕрӕм къласы куы ахуыр кодтон, уӕд государственный концертимӕ мын уыдис ӕвдыстытӕ уӕртӕ совпрофы. Уый уыди цыппӕрӕм къласы. Ме фӕстӕмӕ ӕз бирӕ бацӕттӕ кодтон мӕхи номертӕ дӕр, стӕй кӕйдӕр зӕрдӕуӕгтӕ ма рацӕуӕд мӕнӕ мӕхицӕй ӕппӕлын, фӕлӕ цыдӕриддӕр фокус фенын байдайын телевизоры, ӕз гыццылӕй уыдтӕн тынг цымыдисон. Ӕмӕ уыдон ӕвиппайды ӕрцахсын байдайын. Адӕмон театры дӕр кусыс мӕ уырдӕм куыд бахаудтӕ? Адӕмон театрмӕ бахаудтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, паддзахадон театры куыстон размӕ ӕз акуыстон, сценӕйыл дӕр акуыстон декорациӕвӕрӕгӕй, стӕй администраторӕй, иу рӕстӕджы замдиректорӕй дӕр фӕкуыстон, иу ӕхсӕз мӕйы Тачалийы вахтангӕ хуыдтой. Уый йӕ куыст ныууагътон, цалынмӕ ардтой, уӕдмӕ куыстон. Уыдис иу ахӕм хабӕрттӕ ахӕм артист кӕмдӕр саг адӕмон артисттӕ чи уыди, фӕлӕ-иу дзы взонг чидӕр цыдӕр ӕххуысыл нӕ бацыдис, кӕнӕ-иу рынчын фӕци, кӕм куыддӕр нӕ ахӕм йедмӕ ӕрцыдысты. Нӕ гӕнӕн нӕй, мӕ билеттӕ уыдысты уыцы рӕстӕджы адӕм театрмӕ тынг тырныдтой, тынг цыдысты. Ӕмӕ иу рохстӕн мӕхӕдӕг уыдис мын ахӕм йедмӕ мын ахӕм спектакль мӕ рӕстӕджы нӕ уыди, кӕцы спектакль сӕрӕй кӕронмӕ йӕ текст нӕ зонын. Цал спектакль уыди, алкӕмӕн дӕр сӕ зыдтон. Гӕбӕраты Давитӕн дӕр Алантус паддзах Заринӕйӕн уыдис фӕсдзӕуин туркаг сахайы барвыста цыдӕр хабармӕ. Не рбацыди мӕ уый та уыди ахӕм случай, тӕцъус уыди уыцы рӕстӕджы. Лимонад Гуырдзыстонӕй ӕрбацӕуына Чъребайы спектакль исӕуы стӕм хабар уыди. Мӕ рахызтӕн ӕмӕ мӕхицӕй уыдтӕн тынг райгонд, тынг дзӕбӕхӕй сарӕзт. Адӕмон театрмӕ куы бацыдыстут, хатыр бакӕнут, фӕлӕ азты мидӕг уыдыстут. Азтӕ зерын дӕр нӕ нымайын, мӕ азтӕ. Мӕ куы бацыдтӕн, уӕд та мӕ алчидӕр зоны, кӕйдӕр зӕрдӕ ахӕм номертӕ мын уыди, ахӕм йедтӕ уыди, мӕ кумирёктӕ сарӕзтон, рахаудтӕн-иу рогӕрфӕс Лисойӕ, мӕ сӕрыл дӕр-иу алӕудтӕн ахӕмтӕ. Мӕ уыдон куыд арӕзтон, ӕндӕр сӕ нӕ махтон. Мӕ цы сразы кодта, уыдан буцӕн. Уарзтонӕй, уарзтонӕй, зӕрдӕ тырныдта уырдӕм мӕ тырнындзинад. Бузныг. Мӕ ӕвӕццӕгӕн автор цӕудзӕнис мӕ кӕй чи зоны мӕ уырдыгӕй рахӕссы, мӕ дӕр гӕнӕн уӕвгӕ кусдзынӕн. Кӕд гӕнӕн ис, фӕнын цалдӕр фокус фенын кӕнут. Ерын фокус уынынӕн дӕр хорз у, фӕлӕ уыдис ахӕм рӕстӕджытӕ, ӕмӕ хӕсты рӕстӕджы таможня ӕхгӕд уыди, нӕ уагътой тӕнатилты цӕуын, урӕдтой адӕмӕй кӕйдӕр зонгӕ. Ну, раст уый хъуамӕ зӕгъой. Джизӕй дӕр сӕ кодтой, ӕви Джизӕй? Ма Иууылдӕр дзырдтой, дыууӕ Ирыстоны баиу кӕнӕм, Уӕрӕсемӕ баиу уый, иннӕ ацы таможня ссис уый, фӕлӕ сӕ бон Иры мынг дӕр нӕ бацис. Мӕз мӕ сӕр ахӕм хъуыды фӕцис мӕ ӕрымысыдтӕн, бынтон хуымӕтӕджы, бынтон ницы йедмӕ иу республиконы ис, нӕ? Ай у Гуырдзыстон нӕ, фӕлӕ ай у Цӕгат Ирыстон, зӕгъӕм. Мӕнӕ хауи та у Гуырдзыстон. Гуырдзыстон мах нӕ хъӕуы ӕндӕр кӕйдӕр у. Уый пайда нӕ. Ма цы дыууӕ Ирыстоны кӕнӕм иу. Цӕгатмӕ Хуссар. О, фӕлӕ Къоста ӕддӕр таможни баззадис. Сфӕнд кодтон уыцы таможня политикӕйы хуызы нӕ, фӕлӕ искусствойы хуызы сисон. Короче, систам ӕй афтӕ. Ерын афтӕ хӕс бадгӕ кӕн. Бадгӕ кӕн. Фӕнды бадгӕ кӕн. О, тынг цымыдисон уыди. Цымыдисон уыди. Афтӕ дӕр можно, афтӕ дӕр можно. Ага, Еднайхом афтӕ, ага. Накӕсот, ӕсмӕфтӕ мӕнӕ цыдӕр сорсдзынӕ, фӕсайдзынӕн. Уымӕн мӕ нанмӕ ӕгъдау у ӕви ныхасӕй сайын нӕ, фӕлӕ афтӕ кӕцӕйдӕр ус. Кӕйдӕр зӕгъдӕусы хӕцъилы гӕппӕлон къоппорӕй рӕтхудино. Алцӕмӕн дӕр йӕхи бынаты алцыдӕр. Хъӕуы Стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уӕлахиз ут иууылдӕр, дзӕбӕх ут. Ӕз хъуамӕ бузныг зӕгъон ацы проектыл чидӕриддӕр бакуыста, ацы проект чи сарӕзта, канд ацы проект нӕ, фӕлӕ уый размӕ мӕнӕ кӕфтыты проекттӕ цыдӕртӕ. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ хорз кӕй сты, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ ӕцӕг ирон ӕгъдаумӕ, ӕцӕг ирон ӕвзагыл кӕй дзурынц, уый тыххӕй. Хъӕлдзӕг адӕймаг алы бон дӕр ссары цӕуыл ацин кӕна, уый. Стӕй йӕ алыварс адӕмӕн дӕр сӕйраджыдӕр уыны сӕ хорз миниуджытӕ, вӕййы сӕм хорз ахастыл. Ӕмӕ сӕйрагдӕр та ахӕм адӕм мӕт фӕкӕнынц тынг цъус, царды сын вӕййы бирӕ ӕмбӕлттӕ. Нӕ телекӕсджытӕ, кӕд ӕмӕ Сӕрмӕт нӕуӕдзӕм азтӕй Айсайсы архив равдыста, уӕд уын ӕз та ныртӕккӕ равдисдзынӕн юмористон клуб «Худӕг зонайы» архивон ӕрмӕг. А дальше у нас миниатюра дорожная. Представьте себе случай такси. Цхинвал, Владикавказ. Привет. Řečka naše zde. No, čítajme. Ma dalon to Nikashebdegidam bombastai. Matanke šofiram komazadum ma roza izbodum, ndarom ndatu kojba ma sarmat staroča. Najder roza izbodum. Ma šofir pozna. Šofir dama Oscar, jaz pišu. Mam kaskadar moka. Tip bevis. Стасик, Жимлёжа 120 тъӕпӕны. Кӕй девушка? Хорз, хорз, кӕсгӕ дӕр дӕм нал бакӕндзынӕн, цу. Оскар шаюше. Все, хочу сам Владикавказ, конечная остановка. Конечная остановка Владикавказ, честно, хочу сам Владикавказ. Владикавказ? О, Владикавказ. Надеюсь, никӕмӕн ӕй зӕгъдзӕн. Ӕз никӕмӕн ницы зӕгъдзынӕн, фӕлӕ нӕхъӕн автобус отвечай нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ худӕг зона къаддӕр нӕу. Ӕцӕг сӕ ӕз ӕмӕ мӕ карӕнтӕ нӕ хъуыды кӕнӕм. Сӕ архивтӕй дарддӕр сӕ сценӕйыл никуы федтам. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕн рараст гӕнӕн ис. Ӕз ын ныртӕккӕ фӕхондзынӕн клуб Худӕг зонайӕ уазӕг. Дӕ изӕр хорз, тынг ӕхсызгон мын у, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм абон кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй дын стыр бузныг. Ӕмӕ мӕм цалдӕр фарсты исты ӕмӕ мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд дӕм сӕ раттон. Бузныг, хъусын дӕм. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ды дӕ худӕг зонайы архайджытӕй сӕ иу. Ӕмӕ мын нӕ радзур, куыд сарӕзт клуб Худӕг зона, цы уӕ сразӕнгард кодта йӕ саразынмӕ? Фыццаджыдӕр уый ӕмӕ юмористон клуб Худӕг зона нал ис. Баззадис ма архивон ӕрмӕджыты, адӕмӕн сӕ хъуыдыты. Арӕх йӕ кой дӕр скӕнынц, уым ахӕм клуб уыди, хорз ӕмӕ ногӕй куыд. Рӕзгӕ куыд скодта, уый размӕ уыдис КВН, ӕмӕ уым юридикон факультеты студенттӕ уыцы КВН-ы хайад истой куыд командӕ, афтӕ. Мӕ гыццыл зӕрцӕймӕ рахызтӕн, уыцы факультеты нӕ уыдтӕн, афтӕмӕй. Ӕмӕ уый фӕстӕ КВН-ы чи архайдта, уыдонӕй ӕртымбыл кодтам иумӕ. Мӕ сарӕзтам юмористон равдыст ӕмӕ уӕд хуындис, схуыдтам ӕй Худӕг зона. Стӕй уыцы равдыст хорз ацыдис, адӕмӕй айстой, уӕд уыдис нырма куыд КВН, афтӕ. Стӕй нӕ Бежанты Хсар йӕ хъуыдыйы фӕзынди, цӕмӕй сӕрмагонд клуб сараза юмористон. Ӕмӕ хъуыды кодтам, ома цы схонӕм, цы схонӕм ӕмӕ худӕг зонайыл ӕрлӕууыдыстӕм ӕмӕ рауадис афтӕ юмористон клуб Худӕг зона. Цыппарӕй уыдыстӕм, Хуриты Батрадз, алчидӕр ӕй зоны, Косты Михаил уый дӕр зонынц ӕмӕ Бежанты Хсар. Мӕ ӕз цыппӕрӕм. Уый размӕ немӕ бирӕ чидӕртӕ уыдис, чызджытӕ, бирӕ чызджытӕ, бирӕ лӕппутӕ, иу фынддӕсӕй уӕддӕр уыдыстӕм. Фӕлӕ сӕ цыппорӕй базыдыстӕм ӕмӕ райдыдтам кусын куыд хицӕн клуб, афтӕ. Фыццаг равдыст нын уыдис 2009 азы январы. Хӕцы тӕккӕ фӕстӕ. Афтӕ уыди. Худӕг зона ӕнцон рӕстӕг арӕзт не рцыди мӕ исты зындзинӕдтыл сымбӕлдыстут, куы йӕ арӕзтад кӕнӕ та сценӕмӕ куы хызтыстут, уӕдӕ? Нӕ, уымӕн мӕ махӕн нӕ фӕнд, нӕ фӕнд нӕ размӕ кодта рацӕгъгӕ, гӕнӕн цыма гыццыл куыддӕр мӕнӕ стыр ныхӕстыл ӕй стыр ныхӕстӕм фӕкӕсо, уымӕн нӕ хъуыдыджы ныхас дӕр гӕнӕн, фӕлӕ хӕсты хӕдфӕстӕ адӕм иуылдӕр уыдысты куыддӕр сӕхимидӕг иуылдӕр ӕнкъард, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыддӕр сын зын уыдис ӕмӕ нӕхицӕн загътам, ома хӕсты фӕстӕ адӕмӕн исты циндзинад раттӕм, цӕмӕй Фӕстӕмӕ сӕ цард бавӕрын, цин кӕнын фӕстӕмӕ райдайой. Ӕмӕ уый тыххӕй хӕсты фӕстӕ ӕрдӕг азы фыццаг концерт радтам мах. Уый уыдис мӕнӕ театралон фӕзуаты хореографон залӕй хуыдтой. Ӕмӕ уым зындзинӕдтӕ дзы ницы нӕ уыдис. Раст зӕгъгӕ, куыддӕр уыдис, афтӕ мӕ нӕхи тынг фӕндыдис ӕмӕ ницӕмӕ нӕ кастыстӕм, зын у, ӕнцон у, райдыдтам аразын ӕмӕ равдыстам. Куыд уыдис, цы уыдис, мӕ ницы, ницы нӕ дзурын, фӕлӕ адӕм куы ӕрбацыдысты, сӕ къухӕмдзӕгъдӕй бӕрӕг уыдис ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг кӕй фӕцыдис. Ома, куыд загътай, афтӕмӕй худӕг зона адӕм уарзтой, тынг бирӕ адӕм уӕм цыдис, ӕнӕхъӕн залтӕ ӕмбырд кодтат, ӕмӕ уӕм йе сног кӕныны хъуыды нӕй? Цӕмӕннӕ хорз уаид? Мӕн фӕндид. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр ӕз уыцы куыст кӕнын, афтӕ куы зӕгъон, ӕрмӕст кӕцыл профессионалон сценӕмӕ хызтӕн, фӕлӕ артист артист у, артист хъуамӕ зарын дӕр зона, кафын дӕр, худын дӕр кӕнат ӕмӕ артист эмоцитӕ дӕтты. Уый худӕг зонад уыдис, кӕцы хъӕлдзӕг эмоцитӕ дӕтта сӕрӕй кӕронмӕ цалдӕр азы. Цалдӕр азы мӕ хорз уаид, фӕстӕмӕ кӕснуг уаид ӕви мах нӕхӕдӕг ӕви та ног фӕлтӕр искӕй куы бафӕндид. Кӕнӕ мӕ сӕрмагондӕй ӕртымбыл кӕной фӕсивӕды, уый фӕстӕдӕр ма хъавыдысты. Чидӕртӕ хъавыдысты, фӕлӕ дӕр кӕронмӕ нӕ рауадис. Афтӕ та нӕ иу хорз проект фӕсивӕдӕн. Тынг хорз. Ӕмӕ дын ахӕм истори ис, кӕцы дыл сценӕйы рцыдис ӕмӕ йӕ ныр дӕр хъуыды кӕныс? Уый сӕрмагондӕй худӕгзонӕй Худӕгзонӕй дӕр кӕнӕ та нӕуи. Нӕ, афтӕ бирӕ историтӕ ис. Уымӕн мӕ кӕд мӕм цы хорз радта, адӕмон театры дӕр куыстон фараст азы. Мӕн уым дӕр тынг бирӕ худӕг цыдӕртӕ цыдис. Тынг сценӕйыл дӕр, сценӕмӕкӕсджытимӕ дӕр, ныр дӕр нӕ паддзахадон драмон театры. Фӕлӕ худӕгзонӕй райсдзынӕн нӕ уыцы. Уыдис нӕм тынг мӕ зӕрдыл баззадис, куыддӕр сценӕмӕ рахызтыстӕм, нӕ сценка кӕцы у, афтӕ схонӕм, уым уыдыстӕм ӕз ӕмӕ Бежанты Хсар. Бежанты Хсар уыдис мӕ ус уыцы сценӕйы. Бежанты Хсар у дыууӕ метр рустӕй, дынджыртӕ мӕнӕй дынджыртӕ ӕмӕ уыдис мӕ ус. Уый хицӕнӕй худӕг у. Рахызтӕн мӕ уый размӕ куы репетици кодтам, уӕд Хсар-иу мӕм куыддӕр бакасти, цыдӕр хуызон касти лӕвар бакодта. Мӕ мӕм касти тынг худӕг. Иу каст уыди, мӕ мӕм тынг худӕг мӕм каст. Мӕнӕ дзы размовтӕ зӕгъын Хсаровтӕ мӕм зӕгъӕм ма кӕс. Хорз дам, хорзӕн ма мӕм бакӕс зӕгъӕн схуддзынӕн сценӕйыл, мӕхи дӕ бауромдзынӕн. Ма дам тыхсын, ы-хы. Мӕ цалдӕр хатт концерты размӕ мӕм нал бакасти, ӕрцахуырмӕ кодта уымӕ. Ныр сценӕ хъазӕм. Мӕ уыцы момент кӕцы у, афтӕ дам мӕм ракасти цыдӕр хуызон. Мӕн худӕг ӕрцахста. Мӕ бон нал лӕвӕр. Худ концерт цӕуы 500 адӕймаджы бадынц, кӕсынц дӕм, мӕн худӕнӕг афтӕ ныккъӕдзтӕ дӕн, мӕхи нал ӕмбарын. Залӕй нырма нӕ бамбӕрста, ома хъуыддаг цӕй мидӕг и, адон афтӕ хъуамӕ уа ӕви Ныр афтӕ куыддӕр мӕхи сраст кӕнын ӕмӕ та мӕм Хсар дӕр дарддӕр афтӕ кӕсы цыдӕр хуызы. Мӕ та мӕнӕ ды куыд худыс, афтӕ рыздӕхт мӕ Афтӕ иу ӕртӕ минутмӕ кодтам мӕ фӕстагмӕ зал дӕр немӕ баиу и, залы дӕр худӕг ӕрцахста. Мӕ иу 10 минут кодтам залимӕ худгӕ. Ницы нӕ дзырдтам, ӕрмӕстдӕр кодтам худгӕ. Афтӕ та мӕхи хорз, хорз, хорз. Мӕ та йӕм куыд бакастӕн, афтӕ та мӕ худӕн нӕ баурӕдтон. Ӕхсар та афтӕ лӕууыди худӕй кӕнын. Афтӕ лӕууыди. Мӕм афтӕ касти. Ахӕм дӕр базони зӕрдӕ бирӕ, бирӕ ис худӕг хабӕрттӕ дзы уыдис, фӕлӕ куыддӕр зӕрдӕ базадис. Хорз уый уыдис ӕмӕ нӕ ӕнӕрхцӕл хъуыды кодтам, уымӕн ӕ исты бакусӕм ӕви куыддӕрты цыдӕртӕ, фӕлӕ нӕ сӕр фӕнд нӕ кӕй хаста, нӕ хъуыды кӕй нӕ фӕндыдис, цӕмӕй адӕмӕн куыддӕр худыны эмоцитӕ радтам, хӕуи бӕззыдис ӕппӕты тынгдӕр. Мӕ раст зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн нӕ телекӕсджытӕн уый гӕнӕн нӕй, мӕнӕн ма уыдаиккой, уый гӕнӕн нӕй. Мӕ ерын дӕр арӕх дзурынц худӕг зоны тыххӕй мӕ, афтӕ хъарм, Хъарм ныхасӕй вӕййы, куыддӕр баззадис сын уыцы ностальгия, афтӕ схонӕм. Уымӕ адӕмы хъуыдыйы баззадыстут? Уый нӕмӕнгӕй у. Сӕрмагондӕй худӕг зона. Афтӕ дӕр фӕдзурынц, ай худӕг зона у. Уымӕ эдеси нарицательный худӕг зона. Ци худӕг зона, уымӕ уӕд худӕг дӕ. Гри, ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй ОМОН-ы дӕр куыстай ӕмӕ дӕ хуызӕн сфӕлдыстадон адӕймаг ОМОН-ы куыстмӕ цы бакодта? Ӕвӕццӕгӕн, телекӕсджытӕ хъуыды кӕндзысты, уымӕ проекты кусы, жюри ис, йӕхӕдӕг ОМОН-аг у мӕ фарста ныффыста ӕмӕ мӕ фӕрсынц, нӕ зыдтон ӕз ацы фарста, кӕцӕй сӕ ӕркъахта, уымӕн ӕппындӕр ницы нӕ зонын. Фӕлӕ цымыдисон фарст уымӕн мӕ ОМОН бынтондӕр структурӕ сфӕлдыстадон, сфӕлдыстадон дӕр. Мӕ хохдӕр мӕ рагӕй фӕндис, мӕ уӕд бацӕуын, уый кӕд уыдис 2004-ӕм азы. Бацыдтӕн. Мӕ фӕндыдис тынг уымон ӕмӕ уымон мӕм афтӕ кастис ӕмӕ афтӕ у, ӕмӕ кӕм хъуамӕ алы лӕппу дӕр, алы нӕлгоймаг дӕр куса, уымӕн ӕмӕ уымонӕй уӕд цы хъуысти, цы идеологи хӕссынц, уый размӕ дӕр, нӕдзамост дӕр, нӕдзамостӕй фӕстӕмӕ дӕр куыд архайынц нӕ республикӕйы сӕраппонд. Куыддӕр мӕ фӕндис, уымӕн мӕ афтӕ кастис, ӕмӕ кӕд патриот, патриотикон хъуыдытӕ, патриотикон куыст ӕмӕ патриот уайы, уӕд хъуамӕ ОМОН-ы кусой, афтӕ мӕм касти. Ӕмӕ куыддӕр афтӕ ӕртӕ азы мӕ куыст уыд, ницӕуыл нӕ фӕсмон кӕнын, уыцы 3 аз уыдис алыхуызон хъуыддӕгтӕ дӕр дзы уыдис, ӕмӕ цы лӕппутимӕ фӕкуыстон, уыдонимӕ ныртӕккӕ дӕр дӕн тынг кадджын. Мӕ хистӕртӕ чи уыдысты, уыдоны стыр бузныг сын, ӕмӕ мын бирӕ-бирӕ хъуыдытӕ мӕ сӕры нывӕрдтой, кӕцытӕ мӕ ныр дӕр бухъӕнынц. Ис ма дӕн киностудийы, кӕцы хуыйны «Аллон фильм». Тынг цымыдисон кинотӕ дзы сисын байдауд. Ӕмӕ ныр та ног премьерӕмӕ кӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм? Хорз фарста дӕм ис. Мӕхӕдӕг мӕхи рабадын кодтон ӕмӕ мӕхицӕн фарста ныффыстон. Афтӕ нӕ уыди нӕ телекӕсджытӕ. Тынг ӕфсӕрмы кӕнын. Тагъд премьерӕ уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, майы. Дыккаг кино систам Бестауты Юляимӕ. Геноцидмӕ фыццаг уыдис Ирон Вандея. Уый бирӕ конкурсты Уӕрӕсе уыдис. Зӕгъӕм, хуыздӕр сценаристтӕ рамбылдтам ӕппӕт Уӕрӕсейы цыдис уыцы фестиваль, кинофестиваль. Ӕмӕ ныр та 100 азмӕ геноцидмӕ бацӕттӕ кодтам дыккаг документалон фильм. Бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ форум нӕ рацыдис, фӕлӕ ныр тагъд уыдзӕнис премьерӕ, кӕдӕм нӕ телекӕстӕр хонынц ӕмӕ ӕрбацӕуӕт ӕмӕ 100 азы размӕ цы геноцид уыдис Ирыстоны адӕмӕн, уыцы цаутӕ базонӕм. Мӕ хонын. Ӕмӕ дӕ ӕз мӕ сӕрмӕтӕн дӕ киностудийы ницы роль фӕнды раттын? Но. Цӕмӕ? Фӕнды дӕ нӕ? Уе. Уымӕ хорз. Бадзурдзыстӕм цы роль? Мӕнӕ цы роль фӕндид ахъазын? Мӕ дзы цы рольтӕ ис? Киностудийы алыхуызон рольтӕ вӕййы. Дӕу цы фӕндид ахъазын? Исты хӕстон рӕстӕджы цы роль уыд, афтӕ исты хӕстон рӕстӕджы сылгоймаджы. Хӕстон нӕуӕдзӕм азтӕ ӕви раздӕр? Нӕуӕдзӕм азтӕ. Дӕн уыдзӕнис роль нӕ киностудийы. Сӕрмӕтӕн то но. Афтӕ дӕ фӕнды? Нӕ, мӕ пъӕрӕ дӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй мемӕ уа. Дӕ мын условитӕ Уый хорз у дӕ къайыл дӕр кӕй тыхсыс дӕ алӕвӕрды кӕимӕ дӕ уыцы сӕрмӕтыл. Ӕрӕджы уыд фыццӕгӕм апрель. Уый, куыд зонӕм, афтӕмӕй нымад у циндзинад ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинады бӕрӕгбоныл. Ӕмӕ мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй мӕнӕн дӕр ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕн дӕр радзура исты хъӕлдзӕг истори, дӕ цардӕй кӕнӕ та мӕнӕ анекдот кӕй фӕхонынц, ӕви? Адӕмон театры куы куыстон, куы архайдтон, уӕд уӕд уӕлӕ кӕд уыдис уый дӕр 20 азы размӕ базар уыдтӕн. Уӕд хъазыдыстӕм спектакль Пӕсӕйы фӕндон. Мӕ ахӕм сцена дзы ис, ома лӕппу чызгы уарзы, ӕмӕ тынг ӕфсӕрмы кӕнаг лӕппу, йӕ бон дзурын дӕр ӕм нӕ вӕййы, уӕлдайдӕр та йӕ разы куы рлӕууы, уӕд. Мӕ лӕппуйы мбал чи уыдис, Мысосты, уый сын тыххӕй фембӕлд сарӕзта. Тӕхмӕ фӕдтӕй, лӕппу чи у, мӕ фӕлгонц чи уыдис, уый дӕр тыххӕй сразӕнгард кодта, фембӕл, фембӕл. Мӕ фембӕлдысты, мӕ хъазыдыстӕм Дменисы. Дменисы та куыд зонӕм, афтӕмӕй тынг дзурынмӕ рӕвдз сты, ныхас зӕгъынмӕ, худӕг, хъӕлдзӕг ныхас. Мӕ афтӕ лӕууӕм ӕз ацырдыгӕй, чызг Пӕсӕ, сӕйраг хъайтар чи уыдис, уыимӕ, ахӕм ныхас дзы цӕуы, ма лӕппу тыхсы, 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 мӕ афтӕ хъуамӕ зӕгъа, уарзон ныхӕстӕ хъуамӕ кӕмӕн кӕй зӕгъын, кӕмӕ лӕппу нӕ тыхсы, мӕ афтӕ уӕ бӕх ма къуылых у. Мӕ дыменисӕгтӕй чидӕр куы схъӕр кӕнид залӕй, о, сӕ хъугтӕ зайнаг. Нӕйдӕр мӕ зӕрдыл баззадис, уымӕн ӕмӕ тынг ӕнӕнхъӕлӕджы уыди, уӕлдайдӕр та махыл цыдис 16 азтӕ, мӕнӕ сымах цохъхъантӕ уыдыстӕм, цӕй ахуырмӕ, цӕй цыдӕр адӕмон театры архайӕм цыдӕртӕ ӕмӕ виппайды уыцы ӕххуыстон зойнаг. Стыр бузныг дын, Гри, бирӕ нӕ фӕхудын кодтай. Афтӕ нӕм кӕсы, ӕмӕ нӕ алӕвӕрдмӕ кӕсгӕйӕ, дзӕвгар фӕхудтыстут. Уый махӕн тынг ӕхсызгон у. Уымӕн ӕмӕ мах кӕй бахъӕлдзӕг кодтам, уымӕй мын уӕ царды бонтӕм дӕр бафтыдтам. Уӕдӕ уыл алы бон дӕр хъӕлдзӕг ӕмӕ худӕн бонтӕ кӕнӕд. Цин кӕнут ӕмӕ циндзинад хӕссут уӕ алыварс цӕвджытӕн. Хӕрзизӕр ут! Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, нӕ сывӕллӕттӕ афтӕ уӕндонӕй кӕй архайынц, ныфсджынӕй цӕуынц сӕ бӕллицмӕ. Мӕнӕн тынг фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъӕд, цӕмӕй сӕ алчидӕр сӕхи равдиса, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ ма рох кӕнӕм жюрийы. Жюри та цы зӕгъдзӕнис, уымӕ ӕмӕ жюри у фӕлтӕрд. Нӕ телекӕсджытӕ, сымах та рох ма уӕд, кӕй у абон равзарын ацы ӕртӕ ацы мӕй нӕм цы къӕйттӕ уыдзӕнис, уыдонӕй иуы. Фӕлӕ уый тыххӕй хъӕуы саразын цы? СМС-тӕ хъӕуы ӕрвитын, кӕцы къай уӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, уыцы къайӕн. Иу СМС ӕрмӕстдӕр иу къайӕн. Ӕрвитӕм сӕ къуырисӕры, дыццӕг ӕмӕ ӕртӕццӕг. Ацы уысмӕй фӕстӕмӕ уӕ бон у райдайын ӕрвитын СМС-тӕ. Рох уӕ ма уӕд сымах фӕрцы иу мах схорзӕхджын кӕндзыстӕм. Афтӕ нӕ телекӕстӕм, куыддӕриддӕр мӕнӕ стыр цӕугӕдон афтӕ нӕ проект цӕуы размӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ цӕуы тынг сыгъдӕгӕй, ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ куыд уалдзыгон суадон афтӕ. Сымах та кӕсут нӕ проектмӕ, ныфс нӕ ис ӕмӕ уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы Алло, мах агурӕм амонӕг. Нӕ телекӕстӕ бӕргӕ уынӕй зӕгъин, иннӕ хатт нӕм цы темӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ чи уыдзысты, фӕлӕ мӕ нӕ уадзынц. Хӕрзӕхсӕв.